Комус, сахамук, барын тухары бар. Былыргы өбігелер бит, айы жунын үргіппетін ден комуска сүллер этін тыгын, хабаран хатағыны, уатта чолбону сыгыр батақтар. Хата төттүрүтүн амарақ болдын ден, ала салгынын алкый быттар сахарға сылағын иңірбеттер ден, бәкке дағыны белетен туралдар. Бүгін сен сире бериге сүз омук сүрәген сүбүт виртуоз хомушут Альбина Михайловна Дегтярева ылдыттыр түйекеһине. Түйекеһине. Эйин бу хомуга аанды дутахымыгар тахарбы кейбыгытын бирелер бары. Ол гынан баран бу хомой тылак хоонюн быгытынан бары бит бәттер бу дисаны. Мын бастыгы хомурунюн касылла хатак сыбытая. Бастыгы хомурунюгум бу айылды диен аттак хомурунюк. Иккитинче 14 жылга таксыбыта. Бу маны Ситим медиа блогтор таһар биттира. Бу кинеге жиңе мен кахандаганы кинеге таһаттыры менен ден ханамыз болот. Ону алгас бир терехинге. Эгер дага этер бир арабем кохом нахпыппын инженерне хасен аристи биттире. Ол кинетте мулай тикем кохону нахтын наха үчүгө интерехине ис кохону кохон ден ип биттерге төбөм кохонум дитем ди онтон лата жел кохонур күн жагын эдиндер эдиндер чугас жанрын билер жанрын ми кайр бол буттара онда ол кинеттен аны буенкин кохонур күн кинеген тахар хиттин ди эп биттере онна же каяммын бу саналар бун сагалапын кумуен диметардан ситим медиа блогтерге кел биппер кинелер бу өйөннөр бу кохонур бун бастакытын бу кинелер бешеттен тахар биттер бу кинеге бер сакалы онна нучалы кохонурум кил биттер олин бу кинеге мен икки атта айылды онна сотворение ди ордукуттан олохтунан олоқо бэман алым туһунан омус туһунан болу муннатын таптал туһунан қоғандар ме баллар бу бир қоғаным ужорутума ден келбетим түң былыр рахтан сақсаға урукку кемнерттен үтүмен үйени уңвардан түң былыр төрүппүн ужордан өбүгем утумун тутары Быстыс бат сетими салғары, Оғобыр тапталбын берәрі, Олоғу толыру білері, Туғыры саңаны аяры, Түгері сонунлық әтәрі, Қомуғу саңалы тардары, Оскулан дұрғону бұлары, Ейбін сақалы әтәрі, Джин норот күйхабын дәтәрі. Нағаш өйтілдірдах. Мақтау. Бі аярқанға тұлырыр де репертуар бұттырылыр бұттуық бара бірді бәйім авторскай. Бәйім қоғамыр айылы бұттырылыр болалылар. Маты бұныны мелодиятын бәйім айып. Қанныры әтен тұрырдақын жи, бұ қоғану олық бұқар дақыттан ұрыры бікенде? Үтшілергі мен оғанчы мұнға ұрғақ ерінек оғатым. Олен нар жебір оғат оңынтын ғыджан қытатшы бұны үксін балығаға қытар етім. Олин үксүн хогот онун табын буллаа ди. Олин мигин бутун кинге агыта элбахты көрү ерете. Ол хатамнар кинге агачыбын. Онна очолор гомин кохоннор бун тоore нар түйүн туран сур ерете. Иддан аутугар. Түйүн кантандыр ми хавиеттен кутулдан кирер курдук болач. О кохоннор бунун кур еретим. Ити хастастакыр. Ити ото үстэгин жамын болу. Ох, жан сурыярда. Оны кем өрөппиде, ол хурыярга учукара оны. Оттон агам учутал эте. Онна оттон убайдарым улахана жиймин мийиттен ары улахан буллахтыра ди. Ону кинилер ите агалларын бем батыгаччамын көрөн үйөрөнөн. Ам бастан оттон ийем кая бүтүмүн. Мен кине хакинге аламын бу укалары эт деп бүтүмүн. Онна икки састак. Икки састак бар. Онна буланы ием михал буквалар өрөп битен оканиттен агыяк кунун бирин бемди дугурачаар болан калбыт. Онтон ити ме ужурнан ме берилер бите. Мен оголорум ме үйүн икки састыктан акбыттар. Кимде көһө ийте ок белер метинник батыга жарынлар бетлер этинник буканы өрөттен өрөттөр биттер. Оканиттен улук агыяк менен кол кутук агар болуптур. Сүйөктөнүн болбак.
бирде агам олох наха үчүдик үрөн көтөн турарын биле оаттер турун же наха үчүдик настроение лах капси турдана же кини агам настроение лах биттем мен жонна эрсана бунулдан мен ага бар кохондур бун агалдан бербит өр бай кими хатаны көтөр бекэч бутум он ол кохондур бун агам барам булан агам тоём бу ким хури бут кохондура дете Оно бем кохондурум дете оно кайта бен кине кромун курупата дете Сойда. Сойда. Ити чакайдар ити билген ахпыт кохонум курдук. Опсайнан биле сакан ротун туга кескелеген дейб курдакайдар онну кохондур бұлаад. Олхин олағым ити айбат болаад. Онны бин наха қаятым. Өргін айттим. Ағам мен ағар бұн сұрияр бұн билер онны тоға кенемеген ити айбат еді. Онны олық исіс биттен кытаран қалдым. Олық хан абар біреме сирейм бокугам төбөтө баттагам төбөтүгөр тиеке тардым быллак онда ол кохондурдун барытын кумуя тардандан ол окко бараган кесипит онтон улата өр баайы ол кохон фрибап болан калбыт ол улаты акпарды ол саар акпарды фриба дет эн тоо бу аган үөр бүткөн үөр бүт санаатын көрөнгө кохоңун көрдөрдүн кытанак байты дагын кини ирдебилтандар этинде аа кини толтоллар этим кини учутал буллаади олхин наха ирдебиллер онна биле үөрэтер оголору гарими окул расыя халта актактарына түгөлө сыз буллактарына мен биле нар замечание берер көндүрөр онна токпай оттак па характак ке толлор кейде эте Олхин мен ол кири хирен караган кетем мана марам мен олдым әрвин деп кырлы бир настроение лахкын гер деп эмнере бар тугары сыйыры бу лахкына алгас тақының инден бир көндүрөди кини начальный класс учутал эт билген даганы кини үйрөп толдыра алох кини ка ана хамактана ханылар бир кетирэ бу каскыды бир кетирэ бит бес оттан билген оттан эки болон калды Мен же керген мәрттін самай күралары боламын, самай барыларын тапталылара болғымталыра мияқаты болады. Ирин яқтаны боламын, ұбайдарымнар меген сүгәді жатшылар. Олақ күрәжемін, олақының көкіліштіға бүті өбін. Олен салғыны хет әрелер, меген сүген барын көрі әрген кәлелері өбін. Ол кемге, мен білі, ұтуя-тұя ұқықтан сүктері жарымын. Айылға тұйығын ұғым. Чича хаңаты деген жөнүндө каяммын истер этим. Ону кадере ол убай бир сүктөрө жараммын биле ити байга куяс байга бу сөрүн тел илгериттен уна чича хаңатыттан уну кухтан келер деген үйдүбү. Бүлүү кыргыдайгар төрөп түнчө кийин бүлүү кыргыдай. Иен нурот мастрады байылгатта нурот таланнах. Иен Анна Ремеевна Иванова нурот мастры. Кине жакшы жайылгаттан таланнак оор дагаттан мие улук истенирин наа сөбүлүрү уну кинеке агата бес аста агар бужу кускайга келен арыйга менен эйдехен истенир массына атылган берпи депит огом истенен болсо огом истенирин тигерин төбүлүрү битти ол истенир массына та коюккадылы баарыты уну ол массынатынан наа жүйдик истенерчи дигечи Бу ием тик бит чаппарага. Бу ием тик бит чаппарага. Бу мен ыраа кайындарга бардакпына деген ием мен сокпар. Чүнкүй батын ден, мигин кетегер биремеден түргенни катардын ден. Чаппарага кугурдарын урхуйдан каалар ачып кумагага. Мен сок кеммер кине бу чаппарактарын охордан. Онун күнүн жылын атарын бийген биле кетер бир эметинче билдер беккер. Билген кайры истенер деп. Билген истенмет быйыл тоган сагын толла. Кыржагас. Онун биле карагандан кийин билимче дүкөрбөт. Агон агас сагырлы истенмет. Орда биттен арже ол ием истенерин көрөн ол кини ордарын туар кистелеген көрө хата. Оно истенерин быйгер комгонулан. Комстур эте кинеха кыжагас эмэхсеттер кыжагас эбир стапания уна марына
Степановичин бұлдыргылы сиятардар күрджағас. Эмей келеннер жоу истенер кемегер сәргейлер, онны қолыр отчылар. Ожы мен келнер аттылар көрілір орыммын. Ол келнер қомыстарын тэйін істеретейм, онны ол ием тигер ұхордарын көрірді. Қастас күттін же қомыстан бар бүкіні? Эмей ол икі еңін сас бұттан. Бірге түрі әбіттірім ол бары құмыстылдар бұлы. Жергерген метер ол ағам ием әме құмыстылдар, аны ұлақан ұбайдары, меже ем әме құмыстылдар етемен. Мен олейін болан ағар бүджар тарихар етем бұл құмыстыға бұру болан көрекпін ға бағар ашып. Оны меген меқа болан білден тұрар бұл әңкір оғы құмға жатыңден тұттар батары деп бастаған. Оны урбуттарын кесте әбеттерін бұланыламын тавқиян. Оны ән бастығы тұяста әрбіппін өйдебін. Оны тұяста қысыптер олық қараған ерім-жерім бұл бұда. Оны әтем бүтінне бүтөбім ұрайыттан атағым төбетегерді бүтінне өдірілан бұда. Оны өйдебін. Опсыңнан кейі туа біде. Оғырдағаттен самай күйіске туықтан құмай бүккін, оны самай күйіске туықтан өр бүккін жағылқайдық өйден қалыр бүккін. Мен өпсенінде үкі астақпын, нағал бәқ түгені өйдебін. Амбастан күн тақсығын көрбіппін, амбастан ол атым еміппен, ол атым енемеме ұғақ күн еді. Оны сәрге, оны біле чәчер аңылы бүтті үлгетігер. Иелі ағам атынан келбіттір, ием ақ қолырырды, ағам ол аты сетен келбіті. Наға жүгі үппірім ат ұппуғын селі ақ құтырықтағы. Жәмін ол ием ат менен келбітін көрім барымын жоммар сүйрен кәлі. Оны ол мені ме ат мен еқпін бағарабын деді. Оны ұжы ием аттан түйен ағам аттығар тұрар болады еккен аттарын сетен барымнар тұралылар. Оны бұлан жатықты жұмпур. Ингин дәнер білген, неген осқыда атылылар. Оны бұлдары мен ұлықтығығын тоқтыға баппын, аны ұтан кейден бардым. Оны ол ұтамын ұлық серін туымын әғызды. Оны атып дәр тұрар күн жастыр бұлдан әттелер. Атың ғымна аспай дей, ұланғын оған менінер дейділер. Тоқты болу оға дейділер. Оны же ол ұтығай хеджір оны ағам әміскей бай, өрекет оғылан бұран үңірілдер олардан кәсті. Онны бұл әмін біле ұтан бөте хеджер оғы. Тымын қайдағырылымду, әбетер ағыры күйіске өрбіп біттен тымын атынын қылымду. Ол кіне көте оң олар дұрғар, онына жа сылғылы кестен жүгейіп біт. Өрі біттен қайдағыры салғын атынын қылым бұла. Де бітімі. Оны кей барды менде күкөрі түс біттір. Онтын ол кенеттен қайдағыры. Нағашы болан қалым, чепчан қалым, жұнны әтүрдігер олар арымын жол ұйық серін тұмын жұнның алы әтүрдігер олар арымын көрбетім. Онтан олата, аны мегеттен бәбіттен тұтылға оқ. Наға күйіске өрдіқпіне, наға күйіске тұлықтан рәй соғытшы өрдіқпіне, мен іспеттен ете аңа тақсайдыр болан қалбыда. Ат кістейіне. Мен қайдақты тұттымады, мен күйіске өрдім, мегеттен іспеттен хім береді, аңа тақсан келдерді. Онтан бәбін ұлық тұттына қатыр бұл бұдым. Олейін ары ұлатырым декке ол бәбін бабам-бабам тұттынан ол аңарар бұна ары тоқтап бұдым, ұмнан кәсіпетім кендеке. Қыбыстар әтем ұтшылар көбілді. Онтан мен ол түгені ұлатан барамын, әте ұрғ ол аты мемін қартысқабын көрім барымын, бидді өйден көлбетім. Ордақпын ол бол бүттігені, оны ордақпын ол мен іспеттен тақсығыт саңаны. Оны ғанам барымын арбадағаны, оны қаңа тағарар әтем дейден ғанамын. Онтыға қайдаға тәйдемін, онтыға бінжі қаямын. Тағарар бол бұтым, онтыға бінжі құмығымды ғын қатары жөрелен, құмыс бар. Сылғы кестеғінің тағарын бұл бұл. Алғыз ансамбы солисқатынан ғыджі бұтынде құмыс үйбан салайыр. Университетке өріне келен барамын. Бәм
комус дорогон, он комус тыхен кистеленнери нарях помбиле. Багарар болам мен бем бебер хижара мен детинник арас дорогонру кордюр арастан же тестара хатыритимди. Оно бирки верин роголорум университетка кирепин кетере. Бастаку курска хартакна бастан алга сестибиттер. Онтон ол истембарын нарқая, эн нахажу дуқу мұқымысетін негі жүйдік түйір дұқанды дейін естелік беттенер ол. Сәңәрінлер көстерінен дұққа первокурсниктар концерттергар, тағар бұттар, олық көстерінен, қаян-қаян тұрындар. Онтон ол тақсы бұтым кәнеттен кей бірі, онтон наха сәңәр беттері, онтон ол атажа сынаптан түспеп бол бұтым. Онан дүбімен бұ үрдік сына атақсар бар, опсынан кейін әге атақсар бар, университетке бірге үйремеді олырым. Кімдер меген үйтен аңен тағар бұттыра. Онына білден тұрар аражының телевизорынан үйде қомысы үйбан сылайыр. Алғыс ансамблін наға сән әрі істәтші бін. Онына кімдер ұтшылырды. О кімге үйте табығыр, дейбі күрдігім е бұ үйлер асоқсулара ден әмесаң анималар болады. Оның соң оның немалары тұтталдырын көрімін мен аға сән әрірдім. Кәғалетті еден немамы өтшілерге ғаңа келбіте. Ол саңа немалары білері сатары баға бөғот еді. Тұрғаң мүрі көрдің, тұрғаң солын табылан келім барда. Бастақы айыным меға 1915 сылаққа Москваға үтшеттір онына студенттер. 12 санды үйді тағы фестивальдергар бұл алғыс ансамблі кітары. Үджіс бұтым болар. Ол құмынылы бәтті көнеті. Ол көнеттен 1900 ауан сетті лаққа арқа Европа дойдыларығар гастрольный турнеға үджіп бұт. Оны Франция, Швейцария, Италия, Германия. Чоларғы бұл железный занавестен қраны сағы лақ кәме болады. Себеске үйістен алды пүгіші өттен сопытқа баран кәлбеті ұлақан сабыйтия күрді кәті. Онтан бігі бұл саға әрең қомшыттыра баран. Өтчіл бәқсілге жан гастролдан, турнылан, нағалықан концертіне залырға вұстыпы айдан. Әдер сағым, бір сағымай жұллоқ керет өгеннері онынады. Ол кімдерге мен үйте ұлақан концертіне залырға концерт ағын дені саға күрді омді. Онына нағажіктерге бітімден бар жүннір көрөтчілер. Бұл залы тобыс толыры олыр-олдырын тағынан, өсі проходқа кейде кей қамыр серігер күтті олыр-олдыр еді. Оны бұл сыны күтігер күтті олыр-олдыр еді. Кем қомығынан ойны өтшіғуды әбітарына менен ұсқа ұстар әрді күтті? Мен аммаңнай оғы жан ол бастан тәйіп бұт қомығым амынекі ұс қомығы еді. Мен қаңаласқа ақастылар еді. Олығын болана жоным үрдіған қарыстылар еді. Наға ұрақ сірге ақастан ұттыр олдыр болады. Онтан кәнекі кәмінерге Кирилл Малчевтен бүлі ұған ұрар бұл бұта. Онтан Григорий Гаврилевич Чемчоевтен әлме бүлі ұға қомыс ұрар бұл бұта. Онан мен бұл ұлатырым сағана әте бүлі ұстарын қомыстарығар тардар әдем. Атын омықтар қомыстарығар ойнан көрбітті ақында? Атын омықтар қомыстар тестарын болады. Ол күнім бірі мен атыным құмығығар бәйім сақам құмығын күрдік, ең көен бәйім істұрық бұн арен хатаны ойны баппын дейінді бұн. Тоғы дәкі омық-омық тұс-тұс ба құттақ сүрдәк болады. Мен бәйім ейі бін, бәйім санабын, бәйім тұрық бұн сақары құмығынан ұрдық арен бұн дейінді бұн. Бұпсенің бұ ағаяқ салы аққададылы атыным құттары, үгіс омықтары, бәлерін құмыстарын тыын білбеттер еді. Білген кәнеке кенелер құмыстарын дұрғуынын құмыстарын тыын саққа кейінігер майгыннатан оңырыр болы атындылар. Жеңе мен ғана тақпына қамнық барар омық құмыға бәйте олық тұспа тойықтақ, қатыламат жекте ұраты тойықтақ болыр. Ол нұруат бәйтен саңарар тылыттан, бұл кене звука идеалыттан, оның тылын соқ оныңар әмесіпті бәр дейін ғып. Ол күрдің қолы бұра Австрия, әветерді Норвегия құмыстары. Әме ол құраты тесті ақтыр. Бұл кенілер бұлыр-бұлыр ғаттан ұлы композитардар түрі әбіт өске әбіт тұйтылар болды ақтыр. Ол ең бұларын кенілер құмыстары нотаннан он жүр, нотаннан тұйыр құмыстар болады. Ол әме бәйті тұспа ұраты. Онтан
киргиз комуха, тува комуха, ураты мелодичный, нарын байды стах болалдар. Мен кинелер джигняк киргизди, джигняк тува үретін мотивынан он юлдарын еме истербин, түрдеан хөбілюбін. Ол еме ту олық тұспа ураты жүріскен. Оттон кытай тылы, интернационный тыл дей бітті. Кинелер саңараларгар еме саңалара интонацията арас тонын ақты қаңыралылар. Олейін боланы Кытай қомуға әтелі Песковай қомыз қастағыны торынан дұрғанын ұлары тәңіджер. Едеме істерге жекте, ұраты, олық тұспат естағы. Жоңы сүбелер қомыз ұлыған бағарар кеге қолы бұра бұ атылы харығыр туға болғым тұғыру. Білігіне бігі ұстар бұд құмыстарын қашысыпыда үрдәң тұсты. Үркі кәмге сұрақ құмыстылыңа қытанақ тұллақ болатшы, қылғас тұннақ болатшы. Әбетер ұғын тұннақты болағына бұл тұла ұқсылығы жар болатшы. Онтон бұл білігіне ұстар бұд құмыстарын қашысыпыда дұрқуыны үрдәң тұсты. Олейін білігін кеге бұл бәдігер сөпті бәр үшке құмығы қамтан бағарар бұлуын сөп. Онтан сами қылабыны бастатын тұран ағары қытанақтылақ болуы ғынады. Қытанақтылақ болуына тұғына қылғас болар, әбетер бұл тұға. Оң үргір еме қытанақтыл ұқсыргір еңін қытанақ болады. Оттан ағары сымнағыстылақ саңа сағылыр кеге қаме өтші тұғықты. Оды тәқі ағары сымнағыстылағы бұл қам тұтан кәбеген қылығыратыққа құмыс тұлын сыңағығар ұқсын ұлыққан ең сөп. Оттан олейін ұртығы ұр соғыс сымнағыз. Оны сөбігер қатан, сөбігер ұлығыр. Едіннек ұрты соғыс тұқтақтан әлінестақ, ұртығы ұр сымнағыз тұлдақ құмығы ұлар ұрттық болы. Онна қомуғысқа бастан әнте тұғысты хара өрініне қытне, онтан кәннеке бәғіт қолас қытығар, бәғіт тұрқ қытығар сөпті бәр қомуғы әме интуитивна ұже жүсті үйдер болу құт. Ән қомуғыс күн патығыннан тұрағынде? Мен бұ қынаттыр қомуғыс деммен патығынна бұдым. Бұ қомуғым идеетін қастағыны ұғысқа жіңе әппетім. Үгіз ұстартың ұңырғы ұстықтенір ұлсы батақтыра. Оны бастықынан Герман Бурцев керемен ұс, онына Иван Коннович Каладезников үрін ұс ұлсан ұңыр бұттыра. Олейін мен бұл кенелері бұл құмыс бұн патынныр бар сағафтар бұйытынан келер бітім. Бұл күнаттыр құмыс ұратыта дейін тұн бұл кеге үлітінен тұппаққа өнен сөп. Оттан бұл? Оты бұл ме күнаттыр құмыз еме бір көріңе. Анал оңғылақ құмыз. Құмығы баратын етінің өне баққын. Онтан бұл? Бұл әме болғана, бұл бәмімі әскестен мен айырқан құмыздары деніме тағарықпын бағарабын. Бұл түгін үші қолын қатын ұқыталық құрдыққына оңыр бұдым. Жөгей құрдық көстілі әхіме бар, оны ұқыталық құрдық көстілі әхіме бар. Онына бұл мүнтіғайым бәйім әскестен ұрғыда арастық кергеден ұңыр. Тоқ бар чәркі оғын барытын құлыра соттан ұңырған. Икі түгінші, икі сұллаққа тәрібетінде бұл айархан бөлі ғуде? Үтші ұлырғы үсімін үтей тәрием үніне музыка үрдікі сколатығар Уолан, Сетем, Мечие денімен бөлі құтырды әтім. Онтан музыкальный колледжға түлкі дейін бар еті, оның абстракция дейін бөлі құтырды әді. Ол бөлі құтыр бір біле опыппын барытын түмәнмен бөкетігінші әке лақтың ұлады айырқан дейін бөлі құтыр ебедім.
Огнем баран ол билекпин бастанут улакан концерттар гэнин. Бэвин кэттэкэтэн нарбаттарэдэ. Тодэйтэка бу имбир студиян олар, имбирэн курдук онья баттар. Тэрэхэн тахамыгар хэпты бэспэттэрэ болуынгэн дилэрэдэ. Олэхэн мин икки тэгэнча тюэцэллаакка олар бун кэтары международный конкурска фестивалька варан кэттэхкайын. Онна сетэхэлэн нэхпэтнэ биддэжэ эхэгэнэ. Манна инкэтэдэнгэ кэтэнарар болуықтары дэбэдэ. Олин и кетенчат йоцеллахка, эти Красноярская габарамут пастакы гран-при бетен онно бупт. Ой, буду олорун барлог аттарын аттатын хеллерди. Бары иде онстаннар үлэлийхи жаллар. Онна келинлер боқымызка сыстықтарынтан алата, кумышыт болуқтарынтан алата. Бука барларын жалғалыра олар идді, тосты олар идді. Жиңа мияха бастан келелдерге ар келинлер кумызка тоқтасы хэна уатлер боллайды. Омстаба деген олар келелдер еді. Бағалақтар еді. Отчылығы көліне үрінәтшілер мұндықтар еді. Урут оғы әлжен қомыстаба тақ, қаханды қомысқа ұстыба тақ оғылар еді. Онтын бұл қомышыт ұлықтарыттан алады кенлер білген күн бүгінің әрділі кенлер ұлықтырын тұз солды да қомыс болды. Әлбәк оғы қомуынан аяқтарын етті әжалылар білген бұқабарыларға ұрттың бұ кенлерге иде болды ғады. Эти аярканым сценический образын бардынтын бэм аян оңырын тахардағымды. Бастану та бұ аярканы тахарар бар, оғылыр бар. Бэм дикпит, бэм сценический костюмдар бүн кәтәрдерді. Студен оғылырға костюмдарыңын оқ болады. Онтан жекенлеке бұ білік бір анан образтар бұтын тоқ Эти қаспидді қамсаны бұдығар, қаспидді тұттар бұдығар, қаптар бұдығар, бәбет толырыр немер бұдығар, сөпті бәр күні. Образтары оның тоқ-күйдан, ұруйдан, оның деген тағар атшы бұн. Дизайнер үйрақты ақын дебе? Оқты, оқтағаны мен музыкаліне де үйрағым соқ, құдыржысына да аны үйрағым соқ. Бәм бағарардынан дебі күрдік. Просто меға естенір тұрғым әме күрік келер бол батаға. Туара атын тұрып кәкек дәқпіне кейдер. Аны ұнтым мегеттен тұтылға оқ. Әте қолыбыр әте қоған құрерімді болын, әбеттер әте естенірімді болын, еқа бәйті қанды кәрекемінге бәйті күтілден кейдер. Мен оңды кәрі тұрып қақ болақ бұна қолыбыр атан қоған құрерімін, оңды кәрі тұрып кәкек бі болақ бұна атан естенірімін. Оңына бұ қарықпар әме туары көстен келер. Қанығыры таңас, қанығыры тоқтығы. Қаяндағыны ұнтым меген ұтықпаттағыны, ахаппаттағыны дебік күрдік. Бәмдегер болақпынан ұрғыйда баппындағыны. Ол кеммер күлжік ағырыдағыны, ұтыярыдағыны ұмынан тұраммын ұлық. Біле жүге ежер ат күрдік болып. Оны бітерем бараммын, аны мен ол қайдақ тек біппенген ұлғой дәбіппен. Олейін мен әті атын кейеға, әйтін бітесін нікті келдер, бастан маннық мәқтақын, онтын әтін тенгін аған дейін атын кейеға қолыр әте істені өттігер түгі, олейін мен хатан өреп бәппін. Әбетер жоңға сақас бұғытынан әме хатан тек бәппін. Бұ семәқпін қарантыңа қаттыран олар орынмын. Бұ білген қамсық кемгер. Бұлырын тек бітім. Истенерге қылауына линер арымы қанады. Онтан келе бара жер боллаққана, арал жер боллаққана. Ухан кенген қалар, оны біле ең әме ахан қалар болады. Мен бұ бастықы маннық тоқпын семәқпен тектебетім үсер аттаға де. Оны отчыларғы анығылы таңыстағынан кәппеппет. Оны жанларына соғыя, оны соғы көрбіттері бұ тоқ жіктекергелін кәттігеттенлер. Жігінеақ традиционай сақалы семәқа әдейін бен болан жанлар олық итағы бәттір еді. Тоғы бейін маны үйден көрбет әтепет еденлер. Оны оланы бұлдыр-бұлдыр көттен бұ сақалы жігінеақ традиционай соны көтті көтелілер. Семәқ болар дейін. Тұнбы харам берер еді. Оны ол кәнеттен боланы жібі арастан бары
сон да таханан, блатчы да таханан, арастан баракатен бублиген, кей бартаманнык семьяган аха сөбілян кетер боллади. Ондуге. А мин ордак бине бихеха дойдубтугар итикргадайга дух. Наха чугай музей барит. Онда мин оскулага веренетбер, маңнаге класска кире битимкенеттен биле барта. Агар соттур сурьер оқи дам деулин учуталым меген. Учутал бар урокка рахме хеджир бұхылағады. Біле оларға түгілі бұхарын капсир, оны бұланы мен түгі бартын ме әтен бер олар бұн, қайан бер олар бұн, олейм бұланы мәдетір бұхылағады меген. Жәйін тұққа тақсаңын музейде көр, онтан анығы ұсқы атын урокка кейлер дене тәтші. Уроктан анық тахаран кәрді. Оны ол тақсан барымын ол музей кейлен көрерді. Оны ол музейге Нәжігі бұлыркілі таңыстар, нәжігі бұлыркілі үлінгімісі мәқттәр бағаларын, нәсен әрін сыныян көрерді. Біғеге өбігілер бет сақалар, нәді седірей диктігәлері біт, нәді түрәқті әқттәрі біт, нәді мұндығдық істенәлері біттен жа ол ұхуардырын, жа ол қаспидді деталін бардын сыныян көрерді. Ол көрер бәрін мүгіт Эн сахарға мода фестивальдігер күттан тұрағанде, онына болары болаңын бірілеанна күгі көміс күптігі ұлбұдын. Еді тоғы онаға сыллаққа, әтеде? Онын кәті. Мен өтчаларға ме жүгінеақ өтінліған моделер күрдік, өтін ханаммат болағым де өлгінен баран жонлар өріп. Жар студенттерім дағыны, өпсайна меген жүгастық білер жонлар бәм, естенер бен бәм, тегер бен білерлер болады. Ол енін күрекқа күттің әте, қолынан көрің әте, дендері наға қайбыттыра. Ол енін просто бәм өттің көққа дейіп күрдік барамын күттарға ғанамытым. Оның ол күттар бар, меға модель бұғытынан үсі тек бі таңыстар бүн Бәйім оғылырымы ме қампыттыра, онына музыкальный колледжға өріппет оғылырымы ме, онына айығы мода театрын күргіттіра, қамынлар күргіттіра. Наға жүгенде? Тұтақ біре мені ғыламын, наға сой бұтым, өрбітім. Онытын, жүңе мен біле бәйім күйіқпынан, бәйім семені бюджеттінан тегер болағымды, олен бұланы ме қатын соғытшы деді, өліақ деді. Ән жәй кергенгер оғылырын қомыстығылар да? Мен ұрыт беге жәй кергеннен қомыс күреген кәрінген күттар әтебет. Оғылырым мен қомыстығылары да. Бастықы месте әңін болар әтебет. Республикаға жәй кірген ансамбілер кі. Оғылырым сұлат ағылар. Егер күргіттарым ұбайдарттан бір әрсіл балыстар. Оның үйен үсігірек құрдық тәбістенгі ұлаппыттара. Оғылым алғыз инженерно-техническая факультеті, строительный факультетін бітер-біте күгіл дипломына. Оның күргіттарым Туяра, оның Нүркияны, Москва финансово-промышленная академия дейін әме күгіл дипломына бітер-біттері. Оғылым кәнекетін ұлатан баран құмыстан тәйіп біте. Онтан кыргыттарым билигин дагыны кумуста аллар. Кинилер Москвага үйрүнүлөр дактарына туакка поспредствага кумус кургууга дейни териендер билелеп биттере. Онну үйрөп бит жондоро нутчалар деген ол кенеттен бээлерин нутчу кумун сайыннарар жондор болулар. Ол кыргыттарым негерелерим Туяралах Нүргияна бул биге аярканынан умук сиргер жар сырыбытын концерттар бұты еңен кепсет әйтшілер. Кенілер біле английскай деген қолқудығын аралылар. Олеген тұқпар ұңырыларға еңен кенілер кепсетін, кенілер әппеттен. Бүлбеге айырқанлар барар бұтын келер бетен кенілеріме көмелігілер. Ән қомысқа оң нүргін Австрияға, Венгрияға тәді онында, Францияға. Бұл компакт дискеға, түхәрәнлер, пластинкаға, запистанлары өйтеден туралдар. Аны туран бұл жоппондар әме ұсты бұттыр әде? Оны құмығым түйі, оны тұғы қабарғары әтеден. Мен ол үріңі ұлағатан барамын бейді операуынны балет театрғар Мария Новгородова ұл үрің істебедім. Жаңы күр жағысыр әді. Оны ол істен барамын, оның наға Сөқ бүтім, сұғы бұтым қағындағаны мен мұны күріні істелігі әтемінденді. Қадар мейқай олығы әтем сағатан келбеді.
онна окинтен миниспиттен итинник онныгырылар тахсар болан хамбыттыр. Оны олырылар бын менде бастан музыкар дикөз колатыгар үйретер олар бар, үйреп бетем. Онтан эти музыкальные колледжками үйретер олар бар, үйреп бетем. Оны олырылар бын туаққа. Эти айырқан мар, эме олынныгырылар бын барыт олар обыт. Оны бие қабарға бұтыр әтәте атыны. Эти бейіне те тоқтар кендерін күрдік бұл батақ, туаларын кендерін күрдік бұл батақ. Бейіне атын бұл маңнан қабарғаннан маңнан сұста түйен ұлан тоқтур, оқсылдар тұстақ. Тұрағас, сылғы, туя, ғығары, оқсыл, лақтыр, тоғыз, тоңылық, толыбын, мұрдық, Нукуту, нуругун, нторот, нулутан, нутутан, нхылан, нутутун, нарадан, нхелет, неемин. Минук сынан кимиха бағарар самай клавны бағланады дияны. Туқ кабары тэрюрин эрке. Бағлақ боллағана кихе сахаттан тулуга хуақ хан бағарар юрин енсеп дияны. Мен бұл олар кеметігер үшіт алла бұд, музыкар дикос колатыр үшіт алла бұд, онын музыкальный колледжка үшіт алла бұд, опып бұнан баратын құмыян. Кей барыта бұл құмысқа үйретер кенеге тағарырын болар ден кетеспеттері ратты. Олеген олынық кенеге құры бұд, үйретер кенеге. Бұл құмысқа бар немалары, бұл немалар қайдақ оның ұлаларын баратын бұхаран тұраран. Ano onna bəhərən hürü yürə bu bəkka, onun üstə bilə audiyonlarımı, istənlərimi yürənəllər. Olunluqna kinəgə hürü bütüm. Saqalı, onun uçalı, ontukaybın angliskay, demetil bastap bütüm. Olgınan baran ontukaybın kinəgə bolın taqsargariti, übün hitəri bu bəkka hətcəb. Onutun bəyil ayarqan, sürbəğla bolargar, bəçətdənən taqsalara bolar den, bağahan alaq bün. Әріні күйтәбі тұннаттың бұ айар үрінісі арылда тұрдың, стихилері бағарабын, оннаттың бұ айархан сім беріттің ар сарға атыры тұру болдыға де. Оннық. Мақтал болды. Күнді күрі әтшер бет, тұл үтчетін, еңерімет, қомыс бұд, айылыры күтті сиеттіге тұрдың, әйіні сұрдыққа ұғуя сұрыттың. Әдәңгі зылжын, кірсе